Je remercie Monsieur Jocelyn Bhagwandin pour son intervention, qui nous laisse d'être bien informés sur le sujet. Comme mentionné un peu plus tôt, les droits de l'homme sont les droits que nous avons tout simplement car nous existons en tant qu'êtres humains. Ces droits universels sont essentiels et appartiennent à nous tous, indépendamment de notre nationalité, sexe, culture, couleur, religion, langue ou toute autre situation. Ces droits qui sont essentiels rendent notre vie digne d'être vécue, comme les droits à l'alimentation, à l'éducation, au travail, à la santé et à la liberté. J'invite maintenant Monsieur Manishwar Sharma Parmanand à venir nous aider à comprendre l'ampleur de cette déclaration qui est le droit de l'homme. Test. Bon, bonzour tou lemonn. E premie dabor, seki mwa, mo ti pou demann zot, zis nou kapav debout enn tipe, nou defoul nou enn tipe, parski mo kone tou dimoun inn ekout Misie Bhagwandin koze, Jocelyn, Misie Jocelyn, tou dimoun inn inpe dan somey enn tipe, telman inn tann ou koze, misie. Me zis mo ti pou demann zot bouz enn tipe zot lame, zot lipie, parski bann mesaz ki mo pou pas zot, se bann mesaz ki ase vit, me zot pou bizin konpran li. Korek? Me anou bouz enn tipe nou lame, anplas, anplas, nou lipie, fer sirkilasion la pas enn tipe. Mersi boukou. Ale, nou pran nou plas. E anmemtan, mo ti pou demann bann zenn osi si zot kapav rantre, parski li pou ed zot enn tipe. Bon, mo koumanse, savedir mo prezant mwa, kouma madam Cindy dir, mo apel Manishwar Sharma Parmanand, pli fasil Manish, e mo direkter nasional pou le drwa imin prive, pa pou gouvernman. Mo enn investigater o nivo de le drwa imin, e anmemtan, mo reprezant bann lorganizasion ki nou ena o nivo de la Nasion Zini, tel ke kouma nou koz drwa imin, ladrog, letik pou viv dan lakominote, kouma misie ti pe koze taler la, ena enn pwin lor la, nou ena enn program ki nou koz lor letik osi, parski nou pa kapav koz zis drwa, nou pa koz responsabilite. Parski de nos jours, tou zanfan, zot konn zot drwa, zot lager, zot dir, "Mo drwa dir mwa, mo gagn drwa fer sa." Drwa zanfan dir, "To pa gagn drwa bat mwa." Drwa lot drwa dir, "To pa gagn drwa fer sa, to bizin donn mwa sa, to bizin donn mwa mo bann aset," kouma nou pe koz portab. Boukou zanfan dir, "Mo drwa sa." Me zordi, nou bizin konpran kiete sa drwa la. Parski kan nou pe koz drwa zanfan, nou pe koz nou bann konstitision, nou lalwa, li sorti dan enn zafer ki tre inportan, le drwa imin iniversel. Kouma nou, nou dir li Universal Declaration of Human Rights, ki tou dimoun ki travay o nivo de gouvernman, tou dimoun ki pe travay o nivo de prive, tou bann ONG, tou konekte avek. Me ki li ete? Parski pou nou, se enn responsabilite ki nou ena, nou ti bizin partaz sa mesaz la tou dimoun, ki nou pa resi fer li, parski le nonb de personn ki Leta ena, zot pa resi partaze. Sa pou mwa, dan kelke minit, mo pou montre zot de trwa video, pou zis pou kouma, pou zot konpran enn tipe. E yer la, pou pli fasil, seki nou pou ena, tou dimoun pou gagn kopi nou drwa iniversel. Bann langaz bien sinp, zot pou konpran li. Pou mwa, e kan mo'nn koz avek Varun, mo'nn konpran pli boukou dimoun kontan an franse, mo'nn amenn li an franse. Me, anmemtan, nou pou ena bann video osi ki nou pou hand over taler a Varun, seki zot pou kapav servi, dan 1 minit, zot pou konpran zot drwa. Korek? Mintnan, aster pou mwa, mo fason travay, se pa mwa ki pou koz boukou, parski mo pa koz boukou kouma misie la. Mo pou les zot koze. Mo pou poz zot kestion, mo pou les zot kouma konpran zot, parski kifer, si mwa, mo pou vinn dir zot kiete sa zot drwa, zot pa konpran lanvers. Ou dakor avek mwa? Se akoz sa ki nou, nou pou fer li enn fason ki kouma Bondie inn dir nou, nou bizin aprann diserne noumem. Me anou fer nou disernman. Korek? Mersi. Ale, premie kestion. Ki zot konpran par drwa? Drwa la kiete sa? Ou, mo pa pou demann ou li, parski ou ladan. Nou pas enn tipe avek bann personn. Pou ou, misie, ki ou konpran par drwa? Se bann kiksoz ki nou gagn drwa fer, e ena kiksoz ki parmi nou pa gagn drwa fer. Pe difisil. Pou ou, madam? Nou toultan poz nou kestion, e nou pa rod Ale, nou rod inpe bann zenn. Bann zenn. Pou ou ki ete sa drwa? E enn kikenn ankor, ki ena anvi reponn? Ki zot konpran par enn drwa? Ki li ete drwa? Personn? Ale, deziem kestion aster. Mo pou donn zot repons la dan enn video la. Mo pou donn zot repons la dan enn video. Imin la, gete sa, imin. Imin, lom. Lom. Nou tou nou tande dan Labib, nou koz lom, Bondie inn kre lom, me lom se kwa? Enn lot kikenn? Lom se kwa? Konstitie enn lam. Konstitie enn lam, enn lespri, enn lekor. Konstitie enn lam, enn lespri, lekor. Enn lot personn? Ki li ete sa? Lom. Enn et vivan. Mersi. Bien sinp, enn et vivan. Aster, nou pran toulede mo, nou met ansam. Drwa imin. Ki li ete? Li bien sinp. Zot inn fini donn mwa repons la, li, me aster nou pran de mo, nou zwenn ansam. Ki li ete? Drwa imin. E enn zafer ki enn et imin kapav fer ek seki li pa kapav fer, se nou drwa. Se nou drwa antan ki enn et imin ki nou gagn drwa fer, ki nou pa gagn drwa fer. Ale, nou sey get enn kout ki li dir nou. Sa video seki mo pe montre zot la, se enn video seki antie lemond, samem ki nou pe servi o nivo drwa imin. Kan nou pe koz drwa, kan nou pe koz le drwa imin, se kwa? There are 195 nations on earth. In 55, many do not have the right to a fair trial. In 128, freedom of expression is restricted. In 141, people are tortured. And in 118, there is human trafficking. In a world where men, women, and children are denied their dignity and refused their fundamental freedoms, how can human rights be guaranteed? There is a group working to restore personal liberty for all. United for Human Rights, tirelessly advancing equal rights for all humankind. Active in over 195 countries and territories, United for Human Rights is an international non-profit organization dedicated to bringing about broad-scale awareness of the Universal Declaration of Human Rights. This historic document, adopted by the United Nations in 1948, sets forth the standard of universal freedoms to which every individual on earth is entitled. To that end, United for Human Rights assists and unites individuals, organizations, and governmental bodies in adoption of the UN Declaration at local, national, and international levels. It all begins at a grassroots level with petition drives and distribution of informational booklets to raise public awareness. United for Human Rights volunteers conduct petition drives. Bon, sorry, mo pou bouze enn tipe pli vit parski nou ena enn short delay de letan. Human rights is, geez, that's a good question. Human rights. Well, that's a tough one. Wow. Права человека. I don't even know how to give that a definition. I would probably have to do a little bit of homework or something. Any right that I think any, just as a normal, you know, human, any. The rights that humans have. Oh, that's a very large debate. Menneskeret kan betyde mange ting. Tú le puedes preguntar a 20 personas y te van a dar 20 diferentes opiniones. Non saprei, è una domanda complicatissima. Yes, we just take them for granted that they're there, but we don't even consider what they are. Human rights are the rights you have simply because you're human. It's how you instinctively expect and deserve to be treated as a person, like the right to live freely, to speak your mind, and to be treated as an equal. There are many kinds of rights. Most apply to a certain group. But human rights are the only ones that apply to absolutely everyone, everywhere. That means kids, old people, poor people, basketball players, garbage men, rappers, teachers, Africans, Indians, Albanians, Christians, Muslims, Kabbalists, atheists, your mom, your dad, your next door neighbor, and you all have the exact same human rights. In other words, they're universal. But the question remains, what are they? Name the human rights? What the human rights are? The right to live. Equality between all peoples. Right to religion, the right to... Is there supposed to be a list somewhere I should be aware of? According to the United Nations, there are a total of 30 human rights, which are usually lumped together and called simply human rights. They're all listed out in the Universal Declaration of Human Rights, which is the world's most widely accepted document on the subject. But it was a long time in coming. At first, there were no human rights. If you were in with the right crowd, you were safe. If you weren't, well, you weren't. But then a guy named Cyrus the Great decided to change all that. After conquering Babylon, he did something completely revolutionary. He announced that all slaves were free to go. He also said people had the freedom to choose their religion, no matter what. Everyone seemed to have a slightly different idea of what human rights should be. But under the supervision of Eleanor Roosevelt, they finally agreed on a set of rights that applied to absolutely everyone. The Universal Declaration of Human Rights. The French concept of natural rights had finally become human rights. So, in summary, at first, only a few lucky people had any rights, until one of those guys decided, hey, other people should have some rights too, which was great, except not everyone agreed. And it only took a few thousand years of fighting and declarations and more fighting until everyone finally agreed that human rights should apply to everyone. And they all lived happily ever after. Except for one little problem. If people have the right to food and shelter, why are 16,000 children dying of starvation every day? One every 5 seconds. If people have freedom of speech, why are thousands in prison for speaking their minds? If people have the right to education, why are over a billion adults unable to read? If slavery has truly been abolished, why are 27 million people still enslaved today? More than twice as many as in 1800. The fact is, when it was signed, the Universal Declaration of Human Rights did not have the force of law. It was optional. And despite many more documents, conventions, treaties, and laws, it's still little more than words on a page. So the question is, who will make those words a reality? I have a dream today. When Dr. King marched for racial equality, he was marching for rights that had been guaranteed by the United Nations for almost two decades. But still, he marched. When Nelson Mandela stood up for social justice in the 1990s, his country had already agreed to abolish such discrimination for almost 40 years. But still, he fought. Those who fight today against torture, poverty, and discrimination are not giants or superheroes. They're people. Kids, mothers, fathers, teachers. Free-thinking individuals who refuse to be silent, who realize that human rights are not a history lesson. They're not words on a page. They're not speeches or commercials or PR campaigns. They are the choices we make every day as human beings. They are the responsibility we all share to respect each other, to help each other, and to protect those in need. As Eleanor Roosevelt said, "Where, after all, do universal human rights begin? In small places close to home. So close and so small that they cannot be seen on any maps of the world. Yet they are the world of the individual person, the neighborhood he lives in, the school or college he attends, the factory, farm, or office where he works. Such are the places where every man, woman, and child seeks equal justice, equal opportunity, equal dignity without discrimination. Unless these rights have meaning there, they have little meaning anywhere. Mersi. E mwa, mo pou invit zot tou, mo krwar zot tou pou koumans gagn enn liv koumsa, Varun pe koumans fer partaze. Si zot kapav vir zot liv lor paz 33. Mo pa pou pas lor tou bann drwa seki nou ena, me mo pou pas lor enn seki bien inportan, laresponsabilite. Parski taler la, misie la inn koz boukou lor responsabilite, me li enn nou bann drwa ki mo pou pran li bien, parski kan nou pe koz nou responsabilite, pou ena enn responsabilite seki nou ena antan ki imin, antan ki enn personn, antan ki enn kretien, nou ena nou bann responsabilite ki nou pou bizin kapav pran, ki nou pou bizin kapav fer. E antan ki enn zenn osi. Zot tou inn gagne? Zot tou inn gagn enn kopi kouler nwar la? Nek vir li lor paz 33, silvouple. Bon, tou seki zot pe trouve dan sa liv la, rien a été fait à Maurice. Non, se pa mwa ki'nn ekrir, se pa personn di gouvernman ki'nn vote, se nanye. Tout était approuvé à la Nations Unies. Tou seki zot pe gagne ladan, dan ninport ki kwin pei zot pou ale, seki ena nou departman laba, zot pou gagn mem kalite langaz. Zis kouma li pou kapav sanze, li pou vinn dan 40 diferan lang, me zot pou gagn mem seki pe dir ladan, definision. Laresponsabilite. Mo ti pou demann enn volonter, seki ena anvi lir sa bout la, plito enn zenn. Vinn dir nou se kwa responsabilite. Nous avons des devoirs envers les autres et nous devions protéger leurs droits et leurs libertés. Mersi. Seki li dir nou ladan, nous avons nos droits envers les autres. Ki li pe rod dir nou, zordi ou, ou'nn gagn sa kopi la. Antan ki bann personn seki vinn isi dan le community awareness. Zot inn resi gagn sa bann mo la. Me nou dan nou landrwa, ena enn kikenn ki li, li kapav pa pou kone. Me nou devwar, nou pou bizin kapav partaz sa bann mo la. Parski kifer? Kouma sa misie la isi, li dan crime prevention, kifer kouma pou li, li pe bizin vinn fer sansibilizasion pou bann dimoun pou fer zot konpran ki ena fwa nou bann aksion seki nou fer, li enn zafer ilegal. Parski kifer, nou responsabilite seki nou, nou ena antan ki imin, nou pa fer li. Tou dimoun pe vinn sakenn so zafer aster. Tou dimoun pou li, les li demerd so zafer laba, so problem avek li. Me apre la, ena enn zafer seki inn arive, enn insidan inn arive kot nou konsians pou repros nou. Kan nou konsians repros nou, lerla dir, ta si mo ti kone, mo ti kapav fer sa, non? Parski ena fwa, ou kone, dan nou lalwa, ena enn zafer seki dir. Dan nou lalwa, ena enn zafer seki dir, seki dimoun bizin bien konpran. De nos jours, kan nou trouv enn dimoun dan le problem, seki nou fer, tir portab nek film li. Samem tou nou rol. Nou dir, we, nou fini fer enn travay, nou ed lapolis la. Mo gagn boukou kouma, parski mo osi, mo fer formasion avek bann polisie, bann la rakont mwa seki arive. Right? Nou gagn prev. Samem mo'nn korek mwa, mo gagn prev. Me ena enn zafer dan nou lalwa seki dir, kan ou pe trouv enn krim pe arive, ou pe asize, sorry lexpresion, ou pe manz pistas, ou pe gete, ou osi ou form parti ladan. Mo pa koz manti, misie? Li exakteman seki ou dir, parski kelkepar nou ena enn konplisite de les zafer la pase inpiniman. Mersi. Me ladan, ena enn lot pwin ladan, seki mwa mo pou dir, antan ki paran, antan ki adilt, le responsabilite seki nou, nou ena, sa drwa la, zordi ou, ou'nn gagn li. Li bien sinp. Akoz sa ki mwa mo pa pou lir tou le 30 lartik avek zot, parski li bien sinp. Mintnan, si zot pa pe kapav lir li, zot pou trouve par deryer, dan liv la par deryer. Ena nou sit Facebook lor la, zot kapav rant lor la, zot pou gagn tou le 30 lartik lor la. Swa zot al lor YouTube, si zot tape, zot pou gagn li. Antan ki paran, ou osi ou bizin kapav partaz ou bann zanfan. Parski ena enn zafer, seki misie la inn koze taler la, bullying. Ou kone, kan nou pe koz bullying, nou pe koz drwa de viv enn lot dimoun, nou pe arsel li plizier fason. E si nou koz lekol, nou pe fer enn lot violasion de se drwa, drwa a ledikasion, ki bien inportan. E nou gouvernman pe bien koz lor la, boukou dimoun pe sible lor la. Parski si nou zenerasion apre pa'nn gagn bann, seki nou dir, bann leson, bann responsabilite, bann mesaz seki bizin, nou pa pou ena fitir. Parski si nou get bien, bann zenn zordi kifer pe koz ladrog, pe koz tou sa bann zafer la? Parski antan ki paran, noumem nou'nn lese. Ou kone, mwa, ena boukou zafer seki mwa, mo'nn aprann. Kan ena zanfan gagn 14 an, 15 an, non, li pe vinn zenn. Donn li enn ti labier, les li kone gou la, les konpran gou la. Sigaret non, ta, li, si li pe vinn zenn, bizin gagn ti 35. Se bann dialog seki bann paran mem dir. E ladan, kan nou pe koz ladrog, ena enn pli gro problem ki paran fer. Kan lexame koste, e to kone, mo pe trouv li kouma li pe travay dir. Nou donn li enn boost up. Nou donn li enn ti zafer. Ou kone sa ti zafer seki zordi ou pe donn li la, demin kan pou redonn li mem zafer, pa pou fer lefe, pou rod pli for. Pou rod pli for. Lerla ki ou trouv zanfan koumans rant dan bann zafer seki nou apel ladrog. Dan sa livre la, zot pou trouve. Malerezman, mo pa'nn gagn pou vinn enn tipe pli boner. Dan sa livre la, zot pou gagn bann informasion ki zot mem zot pou trouve, kan nou pe koz ladrog, ki bann lefe ena. Ki bann lefe ena lor nou zanfan. Akoz sa ki mwa, mo'nn pran le pwin 29, kan nou pe koz responsabilite. Parski tou sa responsabilite la vinn lor nou. Pou mwa, mo responsabilite, se mo bizin pas zot mesaz. Si zot ena zot drwa pe et viole, zot vinn ver mwa, mo pou la pou ed zot. Me pou zot, zot responsabilite, zot bizin kapav pas mesaz ek zot vwazin si. Parski pou nou, ena enn zafer seki nou bizin bien konpran. Kan nou koz nou drwa, mo kapav pe respekte mo drwa dan mo lakaz. Me kouma mo sort lor sime, si drwa la pa pe respekte, maye sa. Sorry, mo pou koze kreol kri, me si ou pa pe fer li dan andeor, ou pa pe donn koudme pou sanz ou lanvironnman, ou panse ki, koumadir, ou pou ena enn fitir kot, koumadir, tou dimoun pou safe, tou dimoun pou an sekirite, malerezman, manti. Parski ena enn sel zafer seki nou bizin konpran. Kouma misie la ti pe dir, nou responsabilite seki nou ena anver lakominote. Se nou lakominote. Se nou lakominote. Si mwa, mo pa pou pran mo responsabilite, mo pa pou protez mo drwa, pena personn pou vinn fer sa pou mwa. Petet, wi, si mo ena enn tipe milion dan mo pos, ki mo pou al pey enn dimoun pou fer li. Me si mwa mem, mo pa pou pran mo responsabilite pou mo landrwa, pena personn pou fer li. Parski mo pa pou gagn enn lot dimoun pou sorti, sorry lexpresion, pou sorti lot pei pou vinn fer sa pou mwa. Kan nou koz nou responsabilite, enn parmi nou bann responsabilite seki nou ena, seki boukou dimoun, nou bizin dir, pa ti pe fer li, se kan nou koz eleksion. Mwa, mo pa dan politik, mwa. Mwa, mo pa pou vot li, mwa. Mwa, mo pa pou lot soz. Me tousala, se nou, nou responsabilite. Parski kan dime pe gagn tel problem, pe gagn X, Y, Z problem, ki ou pou dir? Be, minis la pa bon, lot la pa bon, lot la pa bon. Me ou responsabilite antan ki enn sitwayin, eski ou'nn fer li? Ou responsabilite antan ki enn sitwayin, eski ou'nn fer li? Eski ou'nn al vot enn personn seki ou ti pe trouve kapav port parol pou ou? Parski, konn bien, tou seki nou apel vote, pou ariv enn ler ki dimoun, gouvernman gagn drwa demann ou, eski ou'nn fer ou drwa sitwayennte, ou'nn al vote? Si ou dir non, sa dimoun la kapav dir ou, mwa, mo gagn drwa pa ed ou. Lerla ki ou pou dir ou'nn pey tax. E dan enn pei kouma Lostrali, si ou pa al vote, ou pey lamann. Mersi. Pou nou, nou'nn fer sa demann la kan mo'nn al Nasion Zini dernieman. Nou'nn fer sa demann la. Parski kan nou pe koz bann diaspora vote, wi, zot vote antan ki enn Morisien, me ki so responsabilite? Parski ena, ou kone, ena boukou dimoun dir, mo gagn 60 an, mo pa pe gagn pansion. Mo pe bizin lakaz, mo pa pe gagn lakaz. Mo'nn al get tel dimoun. E se, mo donn ou repons ki mo'nn deza gagn ena dimoun. Mo'nn mars avek tel minis, mo ti al kol lafis pou li. Me zour inn ariv eleksion, pa'nn al vote. Tousala, li vinn responsabilite. Mintnan, aster kan nou koz nou responsabilite antan ki enn kretien, sa si nou ena enn responsabilite. Ou kone, ena boukou dimoun, zot dir koumsa, e mwa enn kretien, mwa. Alor, mo pa pou koz avek sa dimoun la, mo pa pou koz avek lot dimoun. Mwa, mo pou poz ou enn sel kestion. Dan ou lak de nesans, eski inn ekrir ou enn kretien? Dan ou lak de nesans, eski inn ekrir ou enn kretien? Non. Inn ekrir bien, bien an kapital, inn ekrir ou enn Morisien. Alor, kan ou pe koze ek ou vwazin si, mo pa pe dir ou akoz relizion, me ou gagn drwa dir ou vwazin bonzour. Ou gagn drwa koz avek lot personn osi. Se pa zis ki kouma akoz mo enn kretien, mo bizin koz zis kretien, mo bizin koz zis ar kretien, mo pa bizin koz ar lot dimoun. Manti, Bondie zame inn dir sa. Bondie zame inn dir sa. Bondie inn dir ou tret tou dimoun parey kouma li, li'nn tret ou. Nou drwa ki nou ena antan ki enn imin. Nou bizin viv an sekirite, an lape. Bon, mo 10 minit inn fini, Varun. E si mo pou gagn lot lokazion, enn lot kout, mo pou revini. Mersi vous autres, mersi tout le monde. Me avan mo fini, zis mo ti pou donn twa, e sinbolikman, mo ti pou invit Varun avek bann personn ki to ena. Misie, petet ou osi, parski mo pou donn ou enn nou bann file kot ou pou gagn bann video, tou sa. Ouais. E vwala, le frer Magandine, ser. Mo pa le pran non, atansion, mo azout enn lot non ankor dan lak nesans. Ser Jerusha, si ou kapav vini, frer Mike. Ok. Ouais. Vini, vini devan, vini devan. Bon, anfet, seki mo pou donn bann personn responsab, se trwa pak. Premie la, se seki zot pou trouve ladan, se kan nou pe koz nou drwa imin. Sa la, li enn tipe plis an detay, ki li pou ed ou dan profesion, parski mo servi sa avek bann lapolis kan mo fer training. Deziem la, kan nou pe koz ladrog, mo krwar pou se ladrog, madam, non? Ou ladrog. Me sa dokiman la, ou konn li alor. E trwaziem, kan nou pe koz psikiatrik, ki boukou dimoun bliye. Se la mem ki kouma nou koumanse, e bann dimoun dir ki bann personn ki pran bann konprime psikiatrik, se enn dernie solision. Me pou nou, nou dir, se enn lindistri de lamor. Parski kifer, sa bann problem la, avan enn zanfan ariv sa nivo la, enn personn ariv sa nivo la, nou ti kapav ed li. Ki li ete, ki bann informasion, nou pou partaz zot li atraver sa bann booklet la. Zot pou gagn bann video, zot pou gagn bann informasion ki pou ed zot plis, pou kapav plis konsiantiz bann personn, parski tousel nou pa kapav fer nanye tousel, me antan ki enn lekip, antan ki enn group, nou kapav fer li. Mersi. Merci pour ce geste. Je vous demande de rester, s'il vous plaît, car nous voulons, en signe de remerciement, vous remettre un présent au nom de la famille Glorious. Et je demande à Eloïcha de remettre un bouquet à Madame Rajni Moutou Karoupel. Et à Ashita de remettre un bouquet à Mademoiselle Jerusha Gobin. Je demande à Sœur Anifa et Sœur Roxane de s'approcher, s'il vous plaît. Merci. De remettre un présent à Monsieur Jocelyn Bhagwanidin. Et à Roxane de remettre un présent à Monsieur Parmanon. Et voilà, chers participants, nous arrivons au terme de ce séminaire sur les sujets qui nous préoccupent tous à un moment de la vie. Les interventions ont été riches pour notre propre connaissance, que nous ne manquerons pas de partager avec notre entourage pour aider, pour soutenir et pour relever. Nos remerciements vont encore une fois aux intervenants, aux participants, aux accompagnateurs, sous la responsabilité de Monsieur Presley. Encore merci, Monsieur Presley, à l'équipe organisatrice de la famille Glorious et à la direction du collège BPS. Je passe le micro au pasteur Varun Parmanen pour la bénédiction finale. Sinon, je rappelle aux enfants et aux accompagnateurs que vous êtes attendus dans la cour pour continuer avec les activités. Merci. Aleluya. E vwala, ankor enn fwa, mersi a tou lemonn ki'nn et prezan e ki'nn reponn ankor enn fwa a linvitasion. Mersi tou bann frer, bann ser ki la. E nou, kouma nou dir a zot, nou ena laresponsabilite, kouma nou kouzinn fek dir la, Manish, le frer Magwendin inn dir sela. Di moman nou pa pou asim nou responsabilite, zot, nou pa atann lezot fer pou nou. Se mem Labib dir nou, seki nou atann lezot fer pou nou, nou fer de mem pou zot. E mo fini lor sa mo final la. Nou tou nou ena enn swa. Nou tou nou ena enn desizion a pran. E le swa ki nou fer, ena enn konsekans par rapor a sela. Le bon swa ki nou fer, ena enn bon konsekans. Le move swa ki nou fer, ena enn move konsekans. Donk, le swa ki nou fer, se mem, kouma nou dir, li pou determinn nou destine. E mo kit sa lor zot leker. E nou pa pe aret la. Mersi ankor enn fwa, frer Mike, e tout lafami Glorious e tout lafami Wi Radio ki la prezan avek nou, mem seki pe swiv nou an lign. E mo dir zot tou mersi. E mo ena enn form ki mo pou ranpli enn ti moman, e atraver le frer Parmanon ki li'nn dir mwa. E se bann training attendants, seki pran bann booklet, zot kapav met zot non. E seki anvi ankor enn fwa kotway lafami ki la, zot ena bann kestion. Konbien bizin peye? Nou resevwar gratwitman, nou donn gratwitman, nou kone ena enn fre, donn zot letan, zot lesouf, zot lagras, tou. Nou fini avek nou, zis pou fer nou konpran, sakenn de nou, nou asim nou responsabilite. Di moman nou asim nou responsabilite, zot, noumem, nou sanz nou lavi. Atraver de sela, nou sanz nou lanvironnman, nou sanz nou sosiete, arive enn moman, nou sanz lemond antie. Tou pou koumanse par ou. Amen. Mo kit sa dan zot leker, ki Bondie beni zot. E nou pa pe aret la. Mersi frer Mike, mersi tout lekip e nou pou zwenn tre biento. Mersi a tout lafami de Die. Ki Bondie beni zot. Bonn rantre. Nou pa fini la, nou ena enn moman, enn ti aktivite ki bann la pou fer enn demonstrasion labox lor terin. Zot kapav ale, pran zot gato, zot ti zi, bwar, pa sou. Ena lapolis parmi nou. Aleluya. Fer bon zanfan, ki Bondie beni zot, seki bizin nou, nou la, nou a zot dispozision. E ankor enn fwa, mersi pou tou. Mersi Ser Cindy, mersi lafami de Die. Bondie beni zot. Aleluya.